Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Малум тирвал, чи Россиядин здравоохранениеди, медицинади чи агьалийриз са жерге пулсуз, лугьудайвал, гьаваян къуллугъар аквазвайди я. Идан гьакъиндай алатай йисуз Дагъустан Республикадин правительстводи чи агьалийриз ийизвай къуллугърин гьакъиндай са жуьре дегишвилер тунва. А постановление кьабулна 23 лагьай декабрдиз алатай йисан ва адан тӀварни ихьтинди я: Об утверждении территориальной программы государственных гарантий бесплатного оказания гражданам медицинской помощи в Республике Дагестан на 20-й год и на плановый период 2021 и 2022 годов. И тунвай дегишвилерикай чна баянар гун патал къе чун атанва райондин кьилин больницадиз ва чи суьгьбетчини я райондин кьилин больницадин кьилин духтурдин заместитель, поликлиникадин заведующий Алиомаров Мевлидин Мамедович. Мевлидин Мамедович, салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Чаз эхиримжи цӀийи дегишвал я има, гьелбетда, има мумкин я чи агьалийриз гзаф хабар тахьун ядакай, чаз тӀалабда куьне баянар гун, гьихьтин дегишвилер тунва, гьихьтин кьезилвилер ава, ва санлай къачурла, страховой полис гваз атай начагъ инсанриз гьихьтин къуллугъар ийиз жезва. Гьуьрметлу юлдашар, къе чун рахада дегишвилерикай хьанвай постановлениеда 27 лагьай декабрдиз, 2019 лагьай йисан. Ина хьанвай дегишвилер чи халкьдиз касается дегишвилер туш. Чна оказатьзавай помощь оказатьзавайди бесплатно, но и постановлениеди лугьузва, гьар са больной чи кьилив атайла, яни скорыйдал обращаться хьайила или стационарда къатхайла, чна и больнойдин лечение куьтягь хьайила гахкузва талон, что чна идаз ихьтин диагноз эцигна, ихьтин числодилай ихьтин числодал гьам чи ана къатхана, чна адаз оказатьнава помощь. Гьам чна гахкузва ФОМСдиз, Фонд обязательного медицинского страхования, гьада чаз ийизва оплата. И постановлениеди лугьузва, что и оплатаяр дегиш хьанва, къиметар дегиш хьанва чна оказатьзавай услугайрин. Чаз авазва услугаяр, поликлиникадиз авазва вичин услуга, стационардиз авазва вичин услуга, скорая помощьдиз вичин услуга, и услугайрин къимет дегиш хьанва. И постановлениедин дегишвал язва гьам. Скорыйдиз авазва вичин вызовдиз фена хтайла вичин къимет, стационардиз больной къатхана 10-14 югъ хьанвазни вичин къимет, поликлиникадиз атана духтурди помощь гайила, гьадаз жезва вичин къимет. Поликлиникадин къене чаз авазва гьар жуьре услугаяр, гьам язва начагъ атайла духтурдин приём, гьам язва осмотры, медицинский осмотры, муаллимар, духтурар, маса организацияр, гьабур язва периодический осмотр, гьабур язва предварительный осмотр. Гьабурни чна ийизвай куьмек, им вири пулсуз ийизвайди я, и постановлениеда инсанривай пул къачу лагьанвай туш. ГьакӀ я, чна гьар са больницада, са чи больницада авай, и чи Дагъустандин республикада авай кьван вири больницайриз авайди гьа и постановлениедин бинедаллаз, гьабуру оказатьзавайди гьабуруз бесплатный куьмек. ГьакӀни авазва, и постановлениеда кхьенва, что чӀехи пай медицинский организацияр и постановлениедик кумукьнава, но хкатайбурни хьанва. Исятда чи Дагъустанда авазва частный абур, медицинский организацияр, гьабур Здоровье, гьабур Медэлит, Махачкъаладани авазва, Целитель. Заз чи халкьдиз лугьуз кӀанзава, обращаться жезва чаз бегья хьтин чкайриз, частный клиникайриз направленияр це лугьуз. Гьабур чи ФОМСдин балансдал алай туш, чи Минздравди гьабуруз чаз ихтияр гузвай туш, чаз приказар ава частный клиникайриз фимир лугьудай. Единственное, и тӀуьгъуьн акъатайдалай кьулухъ коронавирус, чаз ихтияр ганва Здоровьедиз гудай направленияр КТ лёгких. Чавай КТ-диз направленияр гуз жезва Дербентдиз, Махачкъаладизни гуз жезва КТ, МРТ и Дербентдин центральный городской больницадизни. А муькуь услугайриз чаз частный клиникайриз направленияр гудай ихтияр авач. Яни ФОМС-ди вичи хиве кьазвач ман, гьабуруз пул гун туш. ФОМС-ди гьабуруз пул гузвач. ГьакӀни чаз авазва, къе обращаться жезва больнояр, направленияр кӀанз чи Дагъустандилай къейри Россиядизни. Гьанизни чаз авазва приказ чи министерстводин, чаз Россиядиз направление гудай ихтияр авай туш. А приказда кхьенва, кӀанзава республиканский специалистдин заключение. Чна ина гузва направление Махачкъаладиз, Махачкъалада авай специалистди кхьена кӀанда, что чпивай и больной лечить ийиз жезвач лагьана. Ахпа гьа чарни гваз хтайла, чна гьа больнойдиз гузва направление уже Москва, Питер, Тюмень, ну, герек лазим тир чкадиз. Или кьвед лагьай ам ава, случай ава, если гьабуру чпи вызов гуз хьана хьайитӀа, гьа больной физвай организациядиз, Москва, Питер, чпи гана кӀанзава вызов, гьадаз лугьузва талон на госпитализацию. Что чеб гьазур я ихьтин числодиз, ихьтин вахтунда ихьтин больной кьабулиз лагьана. Гьахьтин случайра чна гьабур ракъурзава Дагъустандилайни маса низ, шегьерриз лечениедиз. Мевлидин духтур, чун гъавурда кьурвал, и постановлениеда къалурнавай дегишвилер талукь я медицинадин тешкилатрин, духтуррин больницайрин ва ФОМСдихъ галаз. ФОМСдини абурун ада къенепатан алакъаяр. Ну, чаз, чи агьалийриз важиблу я чи духтурда, поликлиникада гьихьтин пулсуз къуллугъар аквазватӀа ва абур гьибур ятӀа. И кьвед лагьайди, пулунихъ ийизвай къуллугъар, пулунихъ гузвай куьмекар гьихьтинбур ятӀа, гьабур чаз тайин чир хьана кӀанзава. Гьа и постановлениедин бинедаллаз заз лугьуз кӀанзава, чи больницадин къене пулсуз ийизвай услугаяр, гьабур язва чи больнояр къвезвай терапевтдин кьилив, гьабур гинекология хьайитӀани, гьам эндокринология хьайитӀани, гьам кардиология хьайитӀани, яни вири начагъвилериз атайла чна гузвай куьмек гьам язва пулсуз куьмек. Гьам отделениеда, стационарда къатхайла гьам пулсуз куьмек я. То есть ибур вири чи больной обращаться хьана, гьадаз чна ийизвай кьван кӀвалахар, гьам медосмотр хьайитӀани, гьам стационар, гьам скорая, ибур вири пулсуз кӀвалахар я. Пулунихъ медицинский полис гваз хьайитӀа. Медицинский полис гваз хьайитӀа. Медицинский полисдин бинедаллаз чна гьабуруз оказать ийизвай услуга. Гьамани инсан авайди чаз экстренная помощь, авайди чаз плановая помощь. Экстренная помощь чаз полис герек туш, инсан атана, чна адавай полис къачузвай туш, гьерекатна оказать авуна помощь, или къатхурда отделениедиз, или тада килигда адан состояниедиз. А плановая помощь, полис чна къачуна оказать ийизвайди адаз услуга. И полисрикай лагьайтӀани, гьуьрметлу юлдашар, чаз гзаф наразивилер ава маса организацийрикайни. Вучиз лагьайтӀа чи больнояр физва диагностический центрдиз, обращаться жезва маса медицинский организацийриз, гьабур гъавурда тун тавуна, полис къачуна, чаз лугьузва прикрепление лугьуда, ам услуга ава. Гьа инсан гьабуру къачуна прикреплять ийизва вичин медицинский организациядихъ, им лагьай гаф я, чаз подушевое финансирование ава. Гьа финансирование чаз гьикьван гзаф больнояр чи медицинский организациядихъ прикреплённый хьана хьайитӀа, гьакьван чаз хъсан жезва. И чи больнойриз заз лугьуз кӀанзава, куьн маса медицинский организацийриз фейила заявленияр или прикрепление са шейни подписать мир. Куьн са сеферда гьабуру чпин больницадихъ прикреплять авурла, целый йисан къене квевай мад чи больницадихъ обращаться жезвач. Яни зун и гъавурда атана, маса медицинадин, лугьун хьи, духтурди, больницади прикрепить авун лугьуз мумкин я, галкӀурна, гьана регистрация гьина хьун мумкин, гьахьтин, гьина галкӀур жеда, гьина регистрация жеда. Чи райондай экъечӀна, и чи больницадай экъечӀна, маса чка гьина. Чи больницада, вот, чи къваларал алай районризни фена, садра обращаться хьана хьайитӀа, гьа инсан гьабурувай къачуна чпин больницадихъ галкӀуриз жезва. Гьамани Дербент, Махачкъала, гьам по России жезва. То есть ФОМС-ди гьам авунва ам я, подушевое финансирование ийида. Иникай хкатзава. Чи больницадикай гьам хкатзава, чавай гьадаз плановый помощь оказать ийиз жезвач, медосмотр ийиз жезвач, диспансеризация ийиз жезвач. И кас целый йисан къене уже галкӀурна жезва, вуч обращаться хьайи больницадихъ. И чи пулни духтурриз гузвай гьа кас обслуживать авуна физва гьа больницадиз. Им лагьай гаф я хьи, заз больнояр гъавурда тваз кӀанзава, куьн фенмаздини гьабуру квев подписать ийиз тазва заявление, подписать ийиз тазва договорар, гьабуру са шейни подписать лазим къведач. Квев куь полис гвайла, чи райондилай экъечӀна фидайла квез кӀанда чавай направленияр. Гьам диагностический центр хьайитӀани, гьам къатхиз физ хьана хьайитӀани, гьам консультациядиз физ хьана хьайитӀани, 057 У лугьудай направление ава, чна гьа направление гана, гьа направлениедин бинедаллаз гьа кас кьабулда гьам физвай медицинский организацияда. Ну, и муькуь патахъ мад са месэла авазва, гьар са полис квай агьали Гьи больница, гьихьтин поликлиника хьайитӀани кьабулдай ихтияр авазва. Авайди я, гьар больнойдиз авайди я 323-й федеральный законда право выбора врача лугьудай статья. Инсандивай вичиз кӀандай врач хкягъиз жезва, но и врачди вичини разивал гана кӀанда, что вуч рази я лагьана гьахьтин больной кьабулиз. Полис единый я по всей России, но фидайла чавай кӀанда направление физвай медицинский организациядиз, что ихьтин духтурди ихьтин больной направитьна лагьана. А если экстренный помощь яз хьана хьайитӀа, са больницадани, са духтурдини отказаться туш. Гьам чи райондин къене хьана хьайитӀани, гьам Дагъустандин къене хьана хьайитӀани, гьам Россиядин къене хьана хьайитӀани, скорая экстренная медицинская помощь гьам виринра оказываться я. Мевлидин духтур, пулунихъ ийизвай услугаяр гьихьтинбур я? Пулунихъ ийизвай услугаяр чи больницадин къене абур язва справкаяр, водительский справкаяр, справкаяр оружия, медицинский осмотр предварительный, периодический, им кӀвалахал алайбур, работающее население гьама, и справкаяр кӀвалахал акъвазнавайбур. Амма кӀвалахар чна вири ийизвайди бесплатно. То есть пулсуз ам ийизвайди. ГьакӀ им и постановлениедин мад заз лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу юлдашар, и постановление, ибур чи больницадинни фонддин дегишвилер хьанвайди. ГьакӀ им больницадин къене пулсуз куьмек гузвайди я, чна къе лагьайвал, мад са сефер заз лугьуз кӀанзава, пулсуз куьмек чна и постановлениедиз килигна продолжать хъийизма гуз. Чухсагъул, Мевлидин Мамедович, чна умуд ийизва чи агьалийриз куьне ихьтин баянар гана, чна умуд ийиз къенлай кьулухъни жезвай дегишвилерикай куьне чун хабардар ийида, квехъ кӀвалахдай агалкьунар хьуй, начагъбурун кьадарни тӀимил хьуй. Сагъ хьуй. Чухсагъул, чухсагъул.